bahasa Arab, maka disebut dengan kitab. Tapi ini bagian daripada buku saku. Tapi walaupun ini buku saku, ini di dalamnya banyak disebutkan beberapa untayan-untayan hikmah. Tapi kalau boleh kita mengatakan hadza kitab aghla minaz zahab. Buku ini lebih mahal daripada emas. Walaupun kalau kita beli berapalah harganya, tapi lebih mahal daripada emas, maksudnya isinya. Isinya lebih mahal daripada emas. Emas belum ada apa-apanya, lebih mahal lah harga daripada isi daripada risalah karangan Syekh Hashim Asy'ari rahimahullahu ta'ala. Kemudian pujian kita yang kedua terhadap kitab risalah beliau ini, beliau lebih mengedepankan cara pandangan yang ada di negeri kita. Maka beliau menukilkan ada kalimat Jawanya. Berarti kalau sudah Jawa berarti itu Nusantara. Berarti cocok itu dengan yang ada pada kita hari ini. Maka semestinya orang-orang hari ini mesti membaca kitab beliau ini. Nah, seperti beliau katakan waqad kanal muslimul aqtarul jawiyah fi azmanis salafah. Kan jelas nih, salif al-khaliyah. Beliau mengatakan bahawa orang-orang muslim di daerah Jawa mayoritasnya pada zaman zaman beliau dan zaman sebelum daripada sebelum beliau. Nah, ini menandakan bahawa beliau menguasai daripada negeri Nusantara. Jadi beliau menguasai Indonesia. Maka apa akidah orang Indonesia dulu, bagaimana orang Indonesia dulu beramal, beliau sangatlah faham. Jadi kitab ini kitab yang sangat bagus sekali dan mesti bagi kita seorang pelajar, seorang penuntut ilmu untuk membacanya. Kemudian pujian kita terhadap buku ini, risalah yang begitu singkat ini, beliau orang Indonesia tapi bisa menulis dengan bahasa Arab dan dibaca oleh orang Arab. Itu suatu hal yang luar biasa. Kalau beliau orang Indonesia, kalau beliau orang Kampar, menulis tulisan bahasa buku tapi bahasa Ocu, itu tak luar biasa. Ustaz Rodi lah umpamanya, beliau menulis buku tapi bahasa Ocu, tak luar biasa, karena beliau orang Ocu. Tapi beliau ni orang Indonesia tapi menulis bahasa Arab dan dibaca oleh orang Arab. Itu luar biasa. Itu luar biasa. Beliau orang Arab, beliau orang Indonesia, menulis bahasa Arab, dibaca oleh orang Arab dan mendapat pujian daripada orang Arab. Itu baru luar biasa. Makanya kita mengambil studi, Ustaz Samad selalu pesankan tu, ambil semuanya di luar negeri, kata Ustaz Samad. S1, S2, S3 di luar negeri. Kenapa? Karena yang paling jelas sekali bukan orang kita, orang Arab. Jadi tulisan kita mereka yang sidangkan, tulisan kita mereka yang menyidangi dan mereka yang menilai tulisan kita, dan mereka ikut membaca tulisan kita. Maka alhamdulillah itu tercapai dan terlaksana. Susah bahasa Arab itu susah. Maka ada hasil kajian ahli bahasa, bahasa yang paling susah di dunia itu nampaknya bahasa Arab. Bahasa Arab bahasa yang paling susah. Maka oleh karena itu malaikat mungkar dan nangkir besok pakai bahasa Arab dia, tak pakai bahasa Inggris. Bahasa Arab, man rabbuka wa ma nabiyyuka wa ma ikhwanuka wa ma qiblatuka, pakai bahasa Arab. Walaupun yang mati itu orang Ocu, tetapnya bertanya pakai bahasa Arab. Tak adanya bertanya orang mana, orang yutihi, siapa so tuan waknya, tak ada ni. Atau siapa so tuan lawaknya kalau orang Minang. Tak ada tu dah. Tetap bertanya dengan memakai bahasa Arab. Bahasa Arab bahasa yang mulia, beliau mengamalkan. Maka kata Ustaz Al-Naf tadi, tabarruk kita dengan bahasa Arab. Setidaknya karena Nabi mencintai Arab dan kita pun mencintai daripada bahasa Arab. Maka kita tak bisa lari daripada orang Arab, Pak. Daripada orang Arab tak bisa jauh kita. Maka kalau ada orang yang mencoba memisahkan antara Islam dengan Arab, takkan bisa. Karena harus kita akui bahawa orang Arab lebih alim daripada kita. Orang Arab lebih hebat daripada kita, itu mesti harus kita akui. Karena Al-Quran bahasa mereka. Tentu mereka lebih mudah memahami Al-Quran dibandingkan dengan kita. Begitu dia. Cuman bukan pula seluruh orang Arab itu alim, tidak. Ada ya, nama Abu Jahal, Abu Lahabnya ada juga. Yang macam-macam Fir'aunnya ada juga ada. Jadi inilah kitab yang sangat bagus sekali untuk kita baca.
Dan pesan kita kalau boleh kita khatamkan kitab ini. Jadi baca dari awal sampai akhir. Kitab ini modallah untuk kita-kita yang nak berargumen dengan orang-orang Wahaboy. Jadi bagi bapak-bapak, ustaz-ustaz ingin berargumen dengan orang-orang Wahaboy setingkat yang berjanggut ungge petang tu, itulah kalah di kau tu. Ungge kalau dia cu nak apa bilang ungge, tapi kalau ke Pariaman jangan sabit ungge lah, mahal ungge di Pariaman tu. Ungge di Pariaman tu menjemputnya pakai sedan, pakai Camry ya khi. Jangan bilang-bilang ungge kalau di Pariaman, kalau dia cu nak apa bilang ungge tu. Mana yang faham, mana yang tidak, cari di kamus. Ungge menurut bahasa Pariaman ni. Kan Ustaz Khairul Ahmad Jaiz nak tahu dah apa tu kata dia. Nak tahu dia ungge Pariaman kan? Antum diundang oleh Sumatera Barat nanti pergi ke Pariaman, jangan antum bilang ungge. Dia ungge dia mahal Ustaz, pakai Camry jemput unggenya tu. Kalau dia cu nak apa dah? Dia cu ungge tu sama dia. Ungge tahu antum ungge kan? Tak tahu, tu bahasa Inggeris. Ungge tu bahasa Inggeris, antum searching lah dulu. Ungge. Ungge itu bahasa Inggris yang artinya burung. Itu dia. Unggas Ustaz. Orang Ocu ni susah dia bilang yang as-as itu susah. Ustaz Rodi ini karena dia kuliah ke luar negeri aja bisa ini. Gelas jadi gole. Beras jadi boge. Unggas jadi ungge. Iya Ustaz. Gayo kata dia. Kemana lah dok jadi itu antum. Kalau orang penceramah aku kalau disuruh membedah ni memang tak kemana-mana doknya dia ni. Jadi ini kitab ni kalau boleh antum bawa ke mana-mana. Jadi tapi baca dulu, jangan bawa ke mana-mana asal bawa aja. Jadi ketika orang Salafi bilang mentalkinkan mayat, tak ada. Tak boleh mentalkinkan mayat. Buka masalah talkin, suruhnya membaca. Ni karangan ulama Indonesia dengan bahasa Arab. Makanya saya bilang ke antum tadi, kitab ini cukup modal kita untuk berdebat dengan Wahaboy. Maka Wahaboy itu takut dia untuk berdebat dengan kita. Karena kita dengan 64 halaman ini saja selesai menjawab tuduhan mereka. Makanya 64 ini cukup ini untuk melawan ungge petang tu. Tak perlu kitab setebal-tebal itu, tak perlu, ini aja. Dia mengatakan yang NU firqah dhalah, ini penyusunnya. Ini yang muassis pendiri daripada NU. Tengok bahasa beliau, Masya Allah tabarakallah. Bahasanya bahasa orang alim, bahasanya bahasa orang yang memang ulama yang tafannun dalam ilmunya. Kemudian pujian kita lagi terhadap kitab beliau ini, memang seperti itulah cara didikan kami dengan masyaikh. Ada yang agak protes, Ustaz kalau mengkritik Salafi Wahabi langsung-langsung saja Ustaz. Iya, memang guru-guru kami mengajarkan seperti itu. Syekhuna Ali Jum'ah kalau dalam majlis itu selalu sebut Wahabi untuk mengingatkan kita. Begitu juga syekh, para masyaikh kami lah umumnya. Bahaya pemahaman mereka. Lah buktinya beliau juga seperti itu cara didikan beliau. Tengok, beliau di sini menjelaskan Syekh Rashid Ridha. Di halaman berapa tadi Ustaz? Tengok. Di halaman 14 beliau sebut wa minhum firqatun yatba'una ra'yun Muhammad Abduh wa Rashid Ridha ya'khuduna min bid'atin Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi wa Ahmad ibn Taimiyah wa Talamizi. Ini jelas ini. Memang seperti itu kalau ulama, bukan cemen. Ini ada pemahaman yang disebut oleh orang sebagian yang tetangga kita sana. Itu pengacuik namanya. Kajian sebelah katanya. Kalau memang bagak tu langsung aja Wahabi lah, selesai. Salafi ini buktinya. Berani beliau. Beliau berani. Memang seperti itu kalau manhajnya ulama seperti itu. Tengok Habib Rizik. Ada video Habib Rizik tentang mengkritik Jawas, tentang mengkritik siapa. Pernah? Itulah metode ulama. Memang seperti itu. Kalau yang dalal itu harus kita perjelas. Ya karena kita yang mana yang menurut kajian kita tidak sesuai dengan Ahlussunnah wal Jamaah harus perjelas. Tengok ini. Beliau sebutkan langsung. Daripada mereka firqah yang mengikut pendapat Muhammad Abduh, Rashid Ridha, mereka mengikut pendapat bid'ahnya Muhammad bin Abdul Wahhab dan Ahmad ibn Taimiyah.
Jadi saya ini bukan sekedar mengikut-ngikut membuat-buat hal yang baru, tidak, tapi mengikut kepada cara metode beliau pula lah, mengkritik daripada para Wahabiyun wassalafiyun. Kemudian pujian kita kepada kitab ini banyak sekali ni. Pokoknya saya kalau mengkritik tak berani saya mengkritiknya. Cuman saya ingin memberikan komentar untuk kita, bukan untuk beliau. Bukan untuk beliau sebagai musannif kitab. Kitab beliau saya letakkan di atas kepala saya. Takzim saya, pujian saya kepada beliau. Kritikan saya kepada kita yang tinggal hari ini. Apa kritikan kita? Pertama, kita mesti nanti harus ada yang mentakhrij hadis di dalamnya. Karena ada beberapa hadis yang tidak beliau takhrij. Tahu takhrij? Cari sumber husul asal hadis. Itu tugas kita, bukan tugas beliau. Beliau menulis inilah cukuplah untuk awak tu. Kita harus berjuang pula. Apa perjuangan kita selanjutnya? Mentakhrij hadis. Ada beberapa hadis yang belum beliau takhrij. Kedua, mencari referensi yang beliau nukilkan. Sepertinya ada beberapa kitab yang beberapa nama musannif yang beliau sebutkan, tapi tidak disebutkan nama kitabnya. Seperti tadi, Qala Zarruq. Di mana Syekh Zarruq mengatakan? Kitabnya Syekh Zarruq banyak. Atau seperti disebutkan Imam Haramaini wal Faqih Abu Bakar Ibn al-Arabi wal Imam Saifuddin al-Amaidi. Di mana kitabnya beliau mengatakan itu? Kan tidak beliau sebutkan. Itu tugas kita setelah ini. Cari di mana Imam Haramain Al-Juwaini mengatakan. Apakah di dalam kitabnya Jami'ul Jawami'? Apakah di dalam kitabnya yang lain? Tengok. Apakah di dalam kitab beliau banyak? Apakah kemudian Abu Bakar Ibn al-Arabi, di mana Ibn al-Arabi mengatakan ini? Apakah dalam Fususul Hikam? Tengok lagi Saifuddin al-Amadi, apakah di dalam kamus, di dalam mana? Ini. Jadi tugas kita mentakhrij, mentahqiq lagi. Itu tahqiq namanya. Kemudian mensyarah, ini kita anggap sebagai matan. Matan kita mensyarahnya. Kita sebagai pensyarahnya. Mungkin nanti kita buat apa judulnya? Mungkin kita buat An-Nuraniyah mungkin fi syarhi risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bisa saja syarah kita perjelas. Begitu juga ayat. Hampir ayat yang beliau nukilkan tidak beliau sebutkan surah berapa, ayat berapa. Itu tugas kita. Maka saya tadi tidak mengomentari beliau, tidak mengkritik beliau, tapi mengomentari kita. Itu tugas kita di berikutnya. Mentakhrij hadis, mentahqiq kitab ini, membuat syarah, kemudian memberi berjelas ayat dan rakamnya. Kemudian nampaknya itu saja yang kita, ini pesan untuk kita, bukan kritikan kita kepada beliau. Saya tidak berani mengkritik beliau. Ya, karena memang beliau wali min auliya'illahi salihin, orang-orang saleh, dan sudah teruji. Kitab beliau ini sudah menghasilkan orang-orang saleh juga. Dan kitab beliau ini dibaca juga oleh orang-orang soleh. Setidaknya kita bermohon kepada Allah, dengan kita membaca kitab beliau ini, kita Allah kumpulkan bersama beliau nanti di surga Allah Subhanahu wa taala, bersama para rasul, bersama para sahabat, dan kita barisan bagian daripada barisan beliau. Bukan berarti kita harus NU pula, tidak, karena kita sudah membaca kitabnya Hasyim Asy'ari, kita mesti NU Ustaz. Tidak mesti. Tapi pemahaman kita mesti seperti pemahaman beliau ini. Itu saja dari saya Ustaz, komentar saya. Terima kasih. Assalamualaikum.